Jon Gower, dwi yma fel aelod o Pen Cymru Wales, sydd newydd I sefydlu. Mae rhai pobl ddim yn credu bod na fath beth a sensoriaeth yng Nghymru, ond dwi'n cofio pan oedd yr arglwydd lefus yn dod i'w gasgliadau ynglyn â rhyddid y wasg, ac ar y diwrnod hwnnw, mi roedd ein gwleidydd mwyaf pwysig, mwyaf awdurdodol, Carwyn Jones, wedi ceisio newid lein stori yr opera sebon pobl y cwm oherwydd oedd e ddim yn cyd-fynd gyda pholisïau'r llywodraeth ynglyn â delio gyda moch deiar. Mae hwnna'n medru bod yn chwerthynllid, mae'n tyme bach o rŵr etenia. Ond yn yn hanes I fel newyddiadurwr, dwi wedi gweithio fel newyddiadurwr yng Nghymru am dros, wel, treian o ganrif, mae yna sensoriaeth mewn sawl ffordd. Chi'n cael y D-notice sydd yn y gwachardd chi rhag gwehebu ar bethau milwrol. Ond hefyd mae gennym ni nawr hawl rhyddid. Ond trwy chi defnyddio'r hawl rhyddid hynny, a mae'r pobol sydd yn gafel ar y gwybodaeth yn medru stopi chi rhag I gael e. So, allwn ni wedi mynd trwy sawl enghraifft o sensoriaeth cymharol ddiweddar, ond na I ddewis un sydd wedi digwydd yn yr wythnosau diwethaf, sydd yn ymwneud â dau gorff pwysig iawn yn y celfyddydau yng Nghymru, un o nhw yw'r Llynyddiaeth Cymru ac un yw'r Cyngor Prydeinig. Yn y rhifin cyfredol o Poetry Wales, mae'r bardd John Goodby yn sgynnu dadansoddiad o'r hyn sydd digwydd ym mlwyddyn dathliadau Dylan Thomas. Mi roedd hwnna yn cynnwys beirniadaeth o Llynyddiaeth Cymru a'r Cyngor Prydeinig, a mi roedd Martin Shipton yn Western Mail wedi sgynnu erthygl y fwyty hynny a ddyn gyfan gwbl gytbwys, Cymru beth oedd John Goodby yn gweud a wedi'n mesur hynny a rhoi cyfle i'r ddau gorff i ymateb iddo. A dyna beth sy'n digwydd mewn democratiaeth, dyna yw newyddiadurau sy'n deg. Beth sy'n poeni fi yw'r hyn ddigwyddodd yn y cefndir, bod y ddau gorff yma wedi sgrennu yn swyddogol fel cyrff at gorff arall, sef Prifysgol Abertawe, sef cyflogwr John Goodby, a mynnu fod e yn ymddiheuro am yr hyn oedd yn gweud, a hefyd cymryd rhai pethau nôl. Mae hwnna I fi yn ymddangos fel sensoriaeth cyflawn, a gan bod ni yn mynd I drafod pethau mewn grwpiau ar ôl hynny, fyddwn ni yn croesawu yn llawn iawn eich sylwadau chi ar y mater hwnnw. Diolch yn fawr iawn.